Так, у нас усё выдатна. Выдатна у нас усё. Як настрой? Выдатна, я возьму лепш ножыкі. Ой. Баявы настрой. Угу. Зусім баявы. Добра. Пайшлі паглядзім, што тут. У мяне ножыкі. Ножыкі? Будзеш усіх рэжыць? Ножыкі, ножыкі, а дзе твои? Што гэта? Кавалерыя, ДМГрыя і нешта яшчэ. Ось гэта возьмем пакуль што. Ну шо? Я просил. Пошли. Я просил. Божечки. Ходзім разам. Добра? Угу. Пальчаточка. Паспрабуем. А у мяне выбуховачка. Буховочка, выбуховочка. Добра. Не лезь наперад. Чакай, пакуль у цябе шчыт аднавіцца. У мяне поўны. Ножык. Ножык, ножык. Мы не будзем браць ножык, мы не гатовыя да бліжняга бою. Всё, заўсёды чакай, пакуль робат трохі разбярэцца, добра? А то мы нікуды не гэта. Не то ідзем. Не лезь, не лезь. Калі Здалёк, мы здалёк. прайграем, тады проста я выберу таксама яноту. Яноту? Угу. Ляноту. Янота не лезе наперад ніколі. Гэта трэба купляць. Ты нешта губляеш, нешта атрымоўваеш. Калі не хочаш, нічога не бярэш. Там усё напісана, правда? Угу. Хавайся. Ну, пакуль што добра ідзем. Шчыты свае павышай, калі там ёсць тебе такое. Не, просто. Я потом здароўе выпадкова патраціла. Не трэба траціць здароўе. Это просто за гранаты. Ну, а крышталікі? А я еще подлечилась. Я пока что до кузнеца. І што тут можна нам апгрэйдзіць? На што хапае? О, ну давай. Пальчаточка такая прикольная, слухай. Угу. Я полезла без цябе, выбач. Не лезь без мяне. Без Короче, робота. Я больше не буду тратить свои гэтыя спиральки, потому что у меня всего только 36. Ну дык вось. А мне трэба 600. И 400. 1000 гэтых монеток. Ой, тьфу. Ой, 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 ой. Ай. Уляпаліся. Пошли сюда. О, дарэчы, мы ў мінулае не ходили. У мінулае, ну добра, году потім тады. Эй, А, ё-моё. Мне капец. Адыдзі, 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 адыдзі ад яго. Не чапай каку. Ой. А меня почапали уже руки. Ай, ай. А, да на меня. Не чапай каку. Я не чапаю, я просто яе бью. Ай, Ау. Ай. О. Падымеш, можа, мяне? Не? На тебя. Я потратила свои спиральки. Я ўсё патраціў. Эх. А. Ух, боже. Не, Я знайшла ножик, який замедляє. Брать? не цяжка было. Што замедляе? Ножик, який замедляє. Не, ну ножыкі можаш браць як хочаш, але ў цябе павінна быць зброя на далечыню, на бліжыню, памятаеш, так? У мене ось гэта ось гранатка. Ёсць яшчэ Добра, свиткі выбірай. Восстановление. Я возьму восстановление. Я взяла фонтан життя. Так, усё забралі. Ну, здаецца, ўсё. У меня пока что одно синее, а у тебя и еще фиолетовое, а у тебя еще фиолетовое. Я про вось гэтыя вось значочки. Ну, гэтыя значочкі, гэта вось гэтыя світкі паляпшэнні. Угу. Я про гэта і кажу. Ой, здаровечка. Иди за мной. Я дойду проход. Я до коваля зайшоў просто. Не, лезь одна. Ладно, раз ты замедлишься. На тебе. Я просто позбираю. Яшчэ ножики. Ножик. Вось поле. А, ты іншае бачыш, так? Так. У мяне ўжо быў гэты ножик замедления. Хороший робот, хороший. Не, я не буду брать. У мяне няма ножика, у мяне ўжо ёсць. Ты пра замедленне ці пра той ножик, які лётаюць? Ножик нейкі электрычны, які лётае. А, ну я ўжо выкінула. Я ўзяла замест гэтага замедляючы. Ён больш карысны. Ну добра. Ты сама там чытай, выбірай. Просто гэта замедляе. Там я гэта... Я не чытала, я ведаю гэта, таму што ён зялёны і пахне неяк. А Дык зялёны такіх зялёных? Во, я ведаю, дарэчы, такі. Ну, зялёны гэта каразійны урон, ядавіты. Так, ось. І яд у зялёных гэтых з головамі гранаты. Ну, зялёны урон каразійны. Яд. Вось. Маланкі Взяла я. маланкамі. А, А, синий, маланочки. а Блин. синий, он же замедляет. А у тебя ядовитые. Синий он парализует электричность. Ну, не, электричность — это шок. А синий, які з лёдам, ось ён там нешта замедляе. А, у меня не такое, у меня было тры блакітных. Ну добра, што ёсць, тым карыстайся. Ось я і буду. Спадзяюся, нам патрапіцца калі-небудзь жабка. Жабка абавязкова. О, у мяне свиток. Мне патрапіўся свиток. Што вось гэта вось штука круглая, кольцо звёзд, колечко зорак. Я не разумею, што яно робіць. Так пачытай, ёсць жа час. Спыніся, пачытай. А, ён шчырае на нас урону. Дарэчы, мне вельмі патрэбны гэты электрычны, праўда, замест чаго? Ну, бяры. Ён не бяды такі. Я сабе проста шрыкера ўзяў. Я не ведаю нават. А ведаеш што, я потым прадам вось памяняю вось гэты вось ножик на лук. Таму пакуль што пакіну. На лук. Калі там выпадзе лук, конечно. А так я пакуль што гэты шрыкер возьму. Возьму. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Пакуль што нормуль, осторожно. Так, Расколено? заходим, становимся на позиции и отстреливаем. Во. Я взяла карточки, я уже на поготове. У, я замедлилась. Куда ты полезла? Сундучок тут. Вернись назад. Я Вернись назад до меня. Вибач, але я просто у Не, схованки зараз. вернись назад до меня. Спочатку вороги, потым усё збіраем. Іначай мы нікуды не дойдзем. Нека, ты ж не забывайся, гэта не тая гульня, дзе можна ламіцца некуды. Вось цяпер у мяне няма чаго пажраць. Собрала? Так, я ўсё собрала. Ну иди, А пойдем. зараз я ў гэтым фіолетавым А чё ты без мяне полезла зноў? Выбачце, але я просто не стерпела. Дык можна пра гэта ротам сказаць. А, чорт. Жук носорог. Ну, гэта ж не жук, наёмнік. Ну, хто яго ведае? Хутчэй за ўсё, жук носорог. Потому что ён жа вось так вось з рогам, значыць, гэта жук носорог. Так у яго нейкі. Ай! Два. На, і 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 пакуль. Пакуль. Ну, бачыш? Моя справа. Справилась. О, винтовочка хорошая. Трэба браць. Цэгла. Так, сундучок. Что там? Три ситки. Возьму-ка я электричную. І я выходжу. Чакай. Я чакаю, калі выходу у гэты партал. Я не пра вялікі сіні, а пра маленькі круглы фіолетавы. Ну, добра. Не спяшайся. Няма куды спяшацца. Наступны босс. Я хочу купить что-нибудь корыстное. Возьму здоровье. Запас колоды карт. И еще патрончики. Всё. Патрончики. Патрончики добра. Так, пока что мне нема на что тратить. Короче, я могу тратить. Мне нормально. Мне все равно. Покузила свое. Все, пошли. Так, давай уважліва. Ой! Ой, да я буху. за столб. Я пойду за столб. За слуп. Так, я за слуп. На слуп, луфу, на слуп. На слугу. Ой, Дзяры яго. Я дзяру яго. На тебе. Луву. Ну, нормально. Тікай. Нормально. Якое ще тікає за столбом? Слупом. Добре, слупом. Ня. Да мне классно. Ён мяне не потопить. Бей яго, пакуль ён мною заняты. Занят. Б'ю, б'ю. Вось цяпер табой. Гэй, худзіла, на мяне звярні увагу. Ой, куды? Ой, абіжуля. Пайшоў. Пакрыўдзіўся? І набраўся сілаў дома. Паеў смачненькага і набраўся сілаў пабіцца з намі, самымі моцнымі на свеце. Ой, А да хутка мы зробім яму вялізны накаут. Ау, вось цяпер ён мной заняты. Давай, давай, давай. Нет, роботом твоим. Калі робот, памром, гэта добра. Калі памром, я возьму янотика. А вось цяпер мной. Ауч. А ён зусім выбіў стол. Тікай. Цяпер ён заняты табой. А не, тваім. Нам трэба яшчэ плюс і палячыць. Чакай. Я ў час зрабіла дэш. Ха-ха. Нокаут. Спадзяюся, там будзе лук. Всё, збіраемся. З сіламі. Няма луку. Шкода. Ну, не далі лук. А табе далі лук? Не, ну у мяне ж ёсць. О, гэта добра. Што ёсць? Ну, вось пушка, калі ты яе бачыш, тыгрыная. Гексагон таксама добра. Блин, я и так хочу лук. Возьми, карацей, нейкую зброю, не абавязкова лук, якая стреляе далёка. А мне трэба лук. Ён дальнастрэльны. Яшчэ плюс ён вельмі класны. Ну, ён Ён яшчэ з хутка стреляе, прицелом. так. Дык то ёсць яшчэ вон з прицелами. Возьми что-нибудь. У меня няма тут нічога з прицелом. Ну, як няма? Ну, няма. Что, зусім няма? Так не бывае. У мяне тут не попалася з прицелом. Покажи. Вось гэтую не бяры. Что, нема зусім Нема. нічого? Не, няма. Давай я табе скину. Давай. Напрыклад, лук. Нема у меня лука, у меня есть винтовка. Памяняю-ка я замест электрычнай. Ладно, пошли. Ты взяла винтовку? Нормуль. Не лезь без меня. Оп. Эй. Поехали. Динь-динь-динь-динь. У меня 145 теперь счетов. Але осторожно, не О! натыкнися. Я гэтай винтовкой могу щиты вешать. Класс. Ты бачыла? Ты что, мне зрабіў шчыт? Ну, вось гэтая винтовка. Робіць Да. щиты. Будем считаваць робота. А ты трымайся падалей, добра? Калі знайду лук, тады памяняю. Пошли? Ну, я спрабую. Цікава, які бос. Вунь! Ес! Я выбіла гэтага пабаковага. Дарэчы, я знайшла жабку. Капелюшники. А я знайшла жабку. Добра, капелюшники. І зноў тут няма нічога карыснага. Ай. Ой-ой-ой. Шляпники. Шляпа. Калі шчыра, мы адразу з'ядаем, калі купляем гэтыя дарогі, адразу з'ядаем. А ты не з'едай. Не, я ў сэнсе, яны адразу табе даюцца. Цяпер у мяне 75 здароўя. Добра. І гэта такая. Кайф. Я ўсё взяла. Не лезь без мяне. Окей. О, я знайшла расколіну. Пошли. Не лезь без мяне, кажу. Пошли. Поглядываю по бокам. Ці там не буде гэтых Що тут будзе? капелюшников. Капелюшники будуць. Що будзе? Ось. Бачу. Капелюшник. У мяне не потрапіў. На. Ой. Ой, блин. Yes, я капелюшника вон. Добра. И у меня не потрапил капелюшник. Попелюшник. А, Давай гэтага містера Фокса валі. Я валю всех інших. Добра. На тебе. Чортов я. Пираты. Ящерки. Ай, Фига вам. все, патронаў няма ніякіх. Боже. А-а-а. Мне капец. І мне капец, у мяне няма ніякіх патронаў. А мне капец, потому что занадто великая нагрузка. Это что, я ему дал? А, это твоему этому самому. Тату. На тебя. На тебя. Ось так. Ось так. Ось так трэба. Камандная праца, правда? Ай, Так, только что я возьму сундучок. Правда, нигде нема луку. Ой, ну яго можа і ўвогуле не быць, так што выбірай іншую зброю. Нигде нікого нічого нема. Не хадзі без мяне. Все, я свои это самое не буду тратить ни на что. Ну, я просто раки. Потому что мне треба их накопить на нового Накопить. героя. И мне треба 400, каб накопить Добре, на добре, добре. зайчика. Там зайчик? Побягайчик? Так. У якого вельмі класная здольнасць. Побягать? Не. З Зайцаваць? Кветачка. Моркву грызці. Кветка, ну. Пей. І што кветка? Што яна робіць? Ты што, не глядзеў у героях Не, нічога? я не глядзеў зайчыкаў. Ой-ой-ой, у нас будет халява ясная. Ай-яй-яй. Трымайся, ну. А, я савуння. Савунні. Мяне засмажылі. А вы, собаки, сами засмажите. Сверху. Дзякую, што ратуеш мяне. Не ўцёк, гад. Я ўцёк. Не ўцёк. Ага. Ага. Нага, бярэ нагу. Мои катки на поготове. Везде. Ну что ж, пошли. Погнали. Так, где яны? Першая хваля. Адыходзь, адыходзь. А тут мне тоже можно заблукать. Добра, адыходзь, яны самі на нас будуць бегчы. Каб самим забиться? Хутчэй за ўсё так. Ну. Не Яны самі падлазь. сябе хочуць забіць. Хай сабе, не подлазь. Ау. Оглядывай по боках. Яшчэ. Вось, Капялюш, капялюшы. Я их хочу замедлить. Давай ты займешся выжываннем. Yes, я замедлила. Ой-ой. Блин, у мяне патронаў няма. А у мяне патэнцыялу няма. Меч. А нафига мне гэты меч? Что, лечить усіх? Ага. Не. Капялюшныя. Ага. Блин, зноў патронаў няма. На. О, ах ты ж, яны перемяшчаюцца. Ну дык а як жа ж? Гад. Ой, яшчэ. Тут у мяне няма гранатаў. Гад. Гад папялюшнік. Папялюшнік, ты гад. Патронаў няма. На табе, папялюшнік. По голове постелюшник. Вось вам яду. Наваліся і завались. Мне трэба было траціць. Трымайся. Як добра, што я не трачу свае. А ты трачыш свае. Ну што рабіць? Мог бы пачакаць, пакуль я цябе вылечу. Ну, ты б патраціла. А у цябе колькі гэта там? Каго? Спіралек монет. Гэта, ну, не спіралькі, гэта ж нейкая там мана. Ну, колькі? 114. У меня 139. Пошли у гэты самы. Пачакай, збіраем, апгрэйдзім. Я ўжо. А я яшчэ не. Мне ж патронаў трэба недзе набраць. Так, шукаць нешта ці не шукаць? Не шукаць. Ну, ты прапануеш у праход да канямордых? Так. Ну, пайшлі. Я пакуль што ўжо распачну бойку. Ты што, зайшла ўжо? Так. Ты ротам гаварыць будзеш пра гэта? Я трошачкі пастаяла, а потым ужо распачала. Тады, калі Ну, ты так і не ўжо- лезь. Робот разбярэцца. А мы пазбіраем еще. Классно. На в спину. Ах вы ж Назад. гады. И отстреливаем. Элитный поспешник. Где элитный? Что это вось элитный поспешник? Ну, хутчэй за ўсё не будзе капелюшнікаў. Спадзяемся. Будуць, вон уже вылезли. Чорт. Хто по мені б'є? Вось ты дзе. Ай, Як добра, што гэтыя манеткі да спіралькі не знікаюць. На табе. А гэта ты забіўся? Я не забіўся. Потому что Я у вельмі тебя полное заняты. здоровье. Мне патронаў няма. И у тебя полное здоровье. Ай сабе, мне патронаў няма. А что это казать? На. І зараз яшчэ. На. І ад яго нікога не засталося. М-м. Лук. У меня лук. Нарэшце. Нарэшце я не буду ныть. Так, а я гэту вінтоўку пакіну, нас шчыты вам кідае. Всё, лук я не буду менять. Що ён самый классный, таму я нарэшце атрымала яго. На. Нікуды не лезь. Лук смоковый. Смок? Take a Смок? look at this. Так. Мне трэба нешта рабіць з патронамі. Чаму мне так мала гэтым разам? Я не ведаю. Я не ведаю. Мне, пэўна, быў нейкі світак, які патроны подкидывае. А цяпер няма. У мяне ўсяго хапае. Класс. Что, пошли? Ну, пайшлі. Ну, я хочу покурить. Ні грошай, ні патронаў. Я покурила по 725 монет. Ну, я ж покурила свою Короче, мы на наступны ўзровень і потом уже до гэтага самага, ну, боса. Спадзяюся, што не цмок гэты. А хто яго ведае, там нейкі будзе новы. І спадзяюся, што не глем. Галем ці галем? Галем. Осторожно. І чорт. А хто яго ведае, я ўжо выпадкова распачала бойку. Осторожно. Просто я ім патрапілася, і яны ўжо распачалі бойку. На, на, на. Капялюш. А, ён на мяне амаль што патрапіў. Ес. А я яго выбіла. Так, собираем. Кузнец? Я что? Каваль. Ну, коваль. Эй, чаму? Тебя это выбили? Ратуйте Не. мяне. Не лезь. У цябе ззаду вораг. У цябе ззаду вораг. Якое яшчэ ззаду? Вось ён стаіць. Папераду, а не пазаду. Ён уже перайшоў. Ну, да. Не лезь, у мяне няма здароўя. Калі я зараз памру, мы прайгралі. Вот здоровье. Плавает. Алло, здоровье. Я бачу. Не крычы. Вось і подлечыся. Зато будзе нам халява. Мне яшчэ і патронаў няма. Тады за угол збегай. Усе жоўтыя, зялёныя і сінія. Пошли? Я ўсё збіраю, чакаю. Разлом. О, пошли в разлом. У меня полное здоровье, усяго полно. Потому что я не лезу наперад. И тому, что я разумно зрабіла всё. Так, Я як туды разумніца. палезці? Калі шчыра, я не ведаю. А, вунь лесвіца. А, ну. Это правда не время лестницы. Ну, я залезть пошли. можно? Значит, лестница. Пошли. Я здалёк сяджу і ўсіх выбіваю. І, дарэчы, таму што ў мяне яшчэ плюс і вялікі запас майго здароўя. Ну, не здароўя, а што? Сверху. Здесь. А, гэты. Пустынны чы. Там яшчэ гэты Краш Бандикут. Які яшчэ Краш Бандикут? Ну вось гэты вось А, вялікі вось ліст. Краш Бандикут. Валі Правда, больш Бандикута. прыгожы. Правда, гэта больш прыгожы Краш Ага, Бандикут. паглядзі на яго шчыты. Прыгожы. А ў Крэша Бандикута. Вон яшчэ адзін. Капелюшы. И Збівай. Crash Bandicoot. Капелюшы збівай. И Crash Bandicoot. Збівай капелюшы, мне мало патронаў. Стараюсь, як магу. Yes, я яму здароўе і вуаля. Дзе? Нікога няма, значыць, пайду. О! Знайшла. У галаву цэлюся. Я, дарэчы, капелюшу таксама ў галаву. У галаву, у галаву, у галаву. На табе. У галаву стараюсь, як магу. Я стараюсь, як магу, у галаву цэлюсь. О, няўжо. Вось патроны. Добра, Зялёныя, добра, жоўтыя, усе патроны. Я збіраю, мне вообще трэба. Яшчэ плюс лечылка. І лячылка мне Пиражочек трэба. тут. Тут Пиражочек, зверху пиражочек. пиражочек. Добра, Пиражок. я зараз прыйду, не спяшайся. Вон там. Там сверху. Пока что сундук возьму. Каго? Вой, куфа. Узял лечилку? Узял. Ва, фастлодер. Не, у мяне не лячылка, у мяне гэта самае. Пиражочек. Хуткая перазарадка. У меня так само хуткая. І так, далей. Дзе ты там? Я каля выходу. Каля ўваходу куды? Ой, каля выходу. Ну так выходзь, мы ж там ўсё зрабілі. Ну так. Мы Та, всё. о, да каваля пайшлі. Пошли. Правда, мне... О, у меня 1095 гэтых монет. Думаю, я покажу это. Все, покружила всяких. Блин, усе грошы патраціў. Пошли. Далей па галоўнаму. Добра. Так, Ну толькі асцярожна, добра? и ты осторожно. Вон яны. Я на одном и ты... О, капелюш! У голову, голову, голову целься. Робот разбярэцца. О, класная зброя. Какая? З капелюша, мабыць, выпала. На. У, я капелюшика вельмі добра. Спадзяюся, не памру. З аднаго удару вынес. Падымай мяне, хутка, хутка падымай, прайграем. Я ж патрачу. Што Ладно. зробіш? Альбо прайграем. А, не, я её потратила. Я нічога не потратила. Так, вось зброя ляжыць. Гэта магутная, Не, мне не хорошая. патрэбна. У мяне і так хороший лук. Лук гэта першая зброя, гэта другая зброя павінна быць у цябе. У мяне другая выбухоўка. Дык вось гэта выбухоўка лепш. Не пра гэтая выбухоўка, а пра іншая, дынаміт. Пра... Пакажы, Права. калі ласка. А вось гэтая Так. памяняй на тое, што там ляжыць, на чорную дзірку. Яна магутная. Мне не падабаецца такая. Не падабаецца, паглядзі, яна ў 10 разоў больш урону прыносіць. Z націсні. Ой, да добра, я гэта і хацела параўнай. зрабіць. М. Так мы зусім не тут разабраліся. Ну так. А зараз пазбіраем манеткі. І гэтую ману. Ці як там яна? Всё, пошли. Я чакаю цябе каля выхаду. Іду, іду. Уваходу іншыя вымярэнні. У іншыя вымярэнні часу. Я прыйшоў. Пошли. Унен. Вунен, Там іх шмат. Шляпнік. Капялюшнік. Ой, з аднаго удару ён вынесе мяне. Блин, трэба было твою взять касцяную. Блин. Дапамажыце. Цяк. Всё, я нічога не патраціла, клас. Гэта ўжо класна. Дык у цябе, мабыць, світак такі ёсць. Гэта класна. Цяпер я нічога не буду траціць і нават свае спіралькі. Мабыць, у цябе ёсць такі світак. Мне класна, мне супер. Глядзі, не памры. Я не памру. У мяне поўнае здароўе і трошачкі аднялося з шчыту. А ён адновіцца, таму я класны гулец. Зразумеў? Ты у нас гулец маладзец, зразумеў. Дарэчы, Наверх, наверх, я давно не выкарыстоўвала свае сілы. На тебя! Наверх, На залезь. табе, на табе, на Эй, табе. эй, эй, эй! Што? Я выбівала гэтага шчытовага. Паглядзі, што ў цябе ззаду бегае. Шчытовага. Ой, патрэбна. Ай. Мне трэба здароўе, мне трэба Не лезь да здароўе. яго. Мне трэба здароўе. Чакай, робот з ім разбярэцца. А я пакуль што адыду і маленькага пірата возьму на сябе. Вось здароўе выпала. Дзе? Наверсе там, где мы были. Там мой пирожок лежал. Ну. Правда, мне яшчэ адзін піражочак патрэбен. И так, спокойно. Ой, гэтую вось зброю бяры, яна класная. Яна ражно. Я? Так, яна ражно. Дзе Боже. немагчыма нікуды патрапіць. Як быццам бы лук такі. Ай. Вось у мяне. Паглядзі, вось у мяне зброя якая другая. Вось гэта клас. Пунь. А ты можаш абмяняцца са мной як-небудзь? Оу. А ведаеш, што у нас наступны босс? Я дарма такое ўзяў, блин. Пошли. Чакай. У нас наступны босс. Угу. Так, наступны босс. Так, Вельмі я так асцярожна. хвалююся. Вельмі асцярожна. Смок. Смок. Так, я возьму гэта, возьму гэта, возьму гэта, гэта. Всё. А я ні халер не возьму, бо у мяне ні халер нема грошай. Я памяняю выбухаўку на лук, памяняла яшчэ на гэтую. Вось Якая гэта у дае цябе? шчыты. Так. Так, а мне зялёны ягавітая аура. Аліс, гэта просто пісталет. У цябе павінна быць адна зброя для Вось дальняга цяпер у бою, мяне нуль адна. гэтых самых. Я ўжо зразумела. У Ну, меня одна зброя на прицел і дзве без прицелу. Подойди ты мяне, калі ласка, нагамі. Выбач. Ну, у мяне наадварот два з Аліс, прицелом і нагамі один без. падыдзі да мяне. Ну, глядзі. Вось гэта дае шчыты і б'е здалёк. Вось гэта б'е вельмі моцна. Павінна быць адна цяжкая зброя. Яна можа страляць рэдка, але нейкімі вельмі магутнымі зарадамі, нейкі гранатамёт, ці там нейкае драконавае полымя, нешта такое. Зразумела. А трэцяя зброя, яна ў цябе будзе заўсёды. Гэта просто пісталет. Так, у меня такая же. Ясна? Вось у цябе зброя вось нейкая цяжкая ёсць? Не. А чаму ты без яе ходзіш? Як ты боса будзеш біць, чым? Лукам? Пошли. Пайшлі. А, мне страшно. Оу. І нічого нема? Оу, зараз вылезе. Смок. Блин. Гэта жмок, гэта жук нейкі. А! Він моцний орешок. На тобі, на тобі, на тобі. Ой, не-не-не-не. Ух, він мене не выбил. Не подлазь да яго. Не подлажу, я стараюсь нормально. Возьми сваю вінтоўку, можа, мяне падшчытуеш трохі, не? Як? Ну, не падшчытуеш, ну ладно. Спасаю. На тебя. Здоровьечко. Блин. Спадзяемся на удачу. Дякую, што падштытаваў мяне. Тебя завали. Патроны збирай. Падла. Хвост. Ай-яй-яй. У мяне ўсяго толькі одно здароўе. Все. Нам капец. Ну, змагайся. Падла, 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 падла. Дзе твае здольнасці? Не падыходзь так блізка да ворагаў. Спадзяюся, дзе-небудзь будзе. Не будзе. На блюдзе. Дробных здымі. Давай, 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 давай. Вали, вали тлустага. Не лезь туды. Я і не лезу. Добра. Ой. А я одна. Не лезь, яшчэ плюс пад гэтыя самыя. Старацца. Ау. Ну давай, ты ж ему стреляй по ему. Спадзяюся на поспех. Аліс, трэба поспех. На поспех не спадзявацца, а рабіць яго. Я сама не своя. Яшчэ палова ягонага здароўя трэба зняць. Ну, гэта палова шчыта. Здароўе мы нават яшчэ не падрапалі. Ай. Падла. Віл. Подловил. Не лезь у бруд. А як ён паўсюль? Дзе твае здольнасці? Дзе твая зорка падаючая? Не толькі карты, зорка. Возродиться я хотя б могу. Падаючая зорка у цябе ж ёсць. Якая яшчэ падаючая зорка? Ну, звыш здольнасць твая, ну. Гэта не падаючая зорка. А што гэта? Гэта падаючая гранатовая штука. Да хай сабе, так на боса яе, ну. Нека, нека, нека. О, у меня полное здоровье. Яй-яй-яй-яй, бруд, бруд, бруд. Фу, Нека, нека, нека. Спадзяюся на Не поспех. спадзявайся, рабі. Яй-яй, паўсюль гэта. Я смогу возродиться. Ужо не. Блин. Але нормальненько так. Мы ўсё зрабілі, згоден? Гэта была эпічная бойка. Згодна. Я так хвалювалася. Да не переживай ты так. Мгм. Наступнае я Не, возьму чакай, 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 вяночек. мне трэба падумаць. О. Мгм. Дивоброботы. Ну што ж, гэта быў эпічны забег, давай перапыначак. Давай. Это было эпично. Што паўтараем? Руси. Ну, паўтаракі. А потым я. І так, Нека. У цябе янотіха. У цябе таксама. Ну, гэта значыць што? Што мы будзем аднолькавымі яноціхамі. Не, Што значыць, мы лезем, і у нас будуць. Гэта значыць, што ты проста дапамагаеш свайму роботу. Роботу. Роботу, а не лезеш наперад. А калі знойдзеш гэтую вінтоўку са шчытом, будзеш дапамагаць яму яшчэ лепш. Або калі я яшчэ плюс і лук знайду. Лук гэта сабе. Вінтоўка са шчытом б'е далёка, дастаткова яе. Всё, хай роботы ідуць наперад. Робот. Ты пайшла. Во. Не лезь, кажу. Робот ідзе першы. Мне хутка будзе 40 уровень. Класна. І Вось тут у цябе ўжо аднавіўся гэты самы. Не пера... У цябе. Не пера... Да ну да я скажу. Я сам ведаю, што ў мяне аднавілася. Пачытай світкі, калі ласка, і выберы, што патрэбна. У мяне не світкі. Гэта здольнасць. Што ты ўзяла? А ты пачытала Карцінку нейкую. Нейкую? А можа, ты прыйдзеш і будзеш чытаць? А не проста браць абы што. Дамовіліся? Мне, блин, не дамовіліся. Тады няма сэнсу гуляць далей. Цікава, она попад... О, я со шчытом узяла. Ось, і дапамагай свайму роботу. На табе. На табе. І на твоему. Пайшлі зойдзем. А гэта? А гэта ты О, нешта... мяне світ. Ты нешта плаціш за гэта. Чытай, што напісана. Стоп. А, гэта няўдачны. Чорт, я ўзяла няўдачны. Ну так можа, ты будзеш чытаць. Чырвоны куфар, ты чагосьці страчваеш, каб нешта атрымаць. І бярэш яго толькі калі табе вельмі-вельмі трэба. А калі не трэба, нічого не бярэш. Ясна? Чаму я не магу рухацца? А вось цяпер магу. Не лезь. А хопіць мне камандаваць. Вельмі добра. Тады, ну, сканчаем гульню. Куды ты пайшла? Чамусьці А я, куфар? чамусьці я того не магу. А можа быць таму, што я чытаю, што напісана? Ох, я таксама чытаю. І трохі думаю, што трэба ўзяць, а не проста бяру любую карцінку. Можа, у гэтым розніца? Чаму я камандую, а ты не? Пізда. О, возьму. Что? А я прочитала. Ну, прочитала, добра, бяры. Всё? Пачытала, зрабіла выбар зброі, всё такое. Угу. Всё, ідзем. Куды? Далей. А я думала, да хаты. Ну, дык нам ж трэба прайсці ўсё, каб да хаты. Якой яшчэ да хаты? Мы не ідзем да хаты. Цікава, я не ведаю, якая у нас гісторыя, але дакладна не да хаты. Всё, роботы разобраліся. Чытай уважліва свитки. Гэта не свитки. Добра, здольнасці чытай Що так уважліва, пока? што трэба браць. Дай мне пачытаць. А, жуки! Хавайся. О, жуки! Пи. Тыкалкі, жуки. Чаму паўсюль то тыкалкі, то жуки? Ну, дык гульня ж І, такая. дарэчы, дзе лячылка? Якая лічылка? Звычайная. Ну, не выпадае, тут усё выпадкова. О-оу. Усім да пабачэння. Чакай, ідзі пазбірай манеткі. Я пазбіраю усялякага. Эй, не туды. Фиолетку пропустили ад мяне. Мэ. Адмяняй. Зараз. Вон фиолетка. Коняшку. Моя фиолетка. Коняшку загонит. Купила мама коника. Вось табе. Коник без ноги. О! Здольнасці. По голове. По голове. Я зараз памру, калі у мяне не будзе здароўя. Отойди. Вось цяпер усе на мяне. Здольнасці. А. Час мне пакутаваць. А я, дарэчы, пасмаліла сабе срачку. Я разумею. О, лук! Памяняю-ка яго замест... Вось здароўе і меч. Ес, у меня прицель. Клас, я памяняла яе замест вельмі. Карацей, у мяне ёсць дапамога гэтым жалезным, ёсць прыцэл і ёсць звычайны пістоль. Ну добра, яны павінны быць разнастайныя. Вось так у мяне і ёсць. Ла-ла-ла-ла-ла. Сівікі. Чытаем, выбіраем. Ну ё-моё. О, бяру. На, на, на. Ну, я пока что выхожу. Цікава, а у нас будзе Галем? А хто яго ведае? Нехта ж будзе. Так. Нехта будзе. Але мы не ведаем хто. Чакай, нам трэба яшчэ гэты пакой прайсці. Яшчэ тры пакоі. А ведаеш што, дзе ты? Ось я. На табе шчыт. Цагліна. Бяры цагліну. Класная. О, подлечилка. У мяне ж не цагліна, мне выпаў лук, які трэба. О, у мяне такі сам. У мяне ж выпадае іншая зброя. А, ну так, але ў мяне ўсё роўна ёсць гэты лук. Всё, збіраем. Покажи свой лук. Я хочу поглядеть. Ну, глядзі. А, у нас аднолькавыя. Ну, аднолькавыя, так. Мы аднолькава выглядаем. Мы аднолькавыя. Так. Там что мы делаем, ну ты. На. На, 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 на. О, жабка. Ведаеш, что я у тебя возьму, Чакай. жабка? Здоровьечко. Ах Дай, ты дай, ж. дай табе, жабка, здароўечка. Ах ты ж, каменюка. Кровожерная. А что, она на правду кровожерная? Яны. На правду кровожерные каменюки. Осторожно, не потрапься ў гэта. Я осторожно, я уважліва. Крышталік. О, крышталік. А навошта правду нам? Ой, трэба пачытаць, но хутчэй за ўсё нейкае падняцце якога-небудзь узроўню. Это што такое? Не. Пошли ў дэманічныя. Чакай. Зараз пойдзем. Мне трэба збіраць спачатку. О, дзе жа зябка. Я яе таксама ўзяла. Гэтую зябку. Зяпа, Я, зяпа. дарэчы, выпіла зелле там, дзе было намаляваны шчыт і плюсікі. Значыць, гэта нешта Не. звязанае з шчытамі і гэта Не. Пачытаць апісанне трэба было. Валі цмока! Кого? Вунь бегае. Клас, які там, які прыгожы. Глядзі, нейкая дэманічная. Валі яго. Валі, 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 валі. Вали покемона! А вот это уже нормальная назва. Пакі-пакі? Да! Ён размножваецца. Ён размножваецца. Валі ўсіх. Валі арыгамі. Аями. Валі Аями. Ой, ям. Нарэшце. Дарэчы, я падлячылася. Мі-мі-мі. Всё. Пайшлі назад. Не крычы, збіраем. Я уже все собрала, таму какуль. Ну, мы завалілі нейкага цмока. Смок, смок, паушель. Ага. Цмок Аям. Смока, ям, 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 ям. Всё готово? Что, нельзя было почесать свой носик? Спадзяюся, што нас чуваць. Нас чуваць. А я думала, што нехта класна будзе, а гэта не. Жабка, што ты нам дасі? О, цяжкая зброя. Чорт, а мне памяняць замест дапамогі роботам, памяняць на цяжкую зброю. Я не ведаю. Табе не патрэбна гэта зброя? Не, патрэбна, але проста тут цяжкая ёсць. Тая, што ў цябе зараз з пілой, яна самая лепшая цяжкая зброя. А, дапамога? Вось паглядзі, тую, што ты выкінула, яна самая лепшая цяжкая зброя. А якую мне тады памяняць з гэтай дапамогі на цяжкую? Дапамога застаецца. У цябе две зброі, ну. Ну, так у мяне лук і Выкінь дапамога. лук, няхай дапамога будзе. Лук мяняй. Не. Не? Тады я забяру. Бяры. На тры. І на. Вось вам шчыты. Поехали. Оу. Луфу. Луву, а не фу. Луву, луву. Лув, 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 лув. I love you. Ты там побейся. А я зараз разберуся с своим. И хотенько приду до тебя. Ну все, тебе капец. Луво. У голову ему целься. Угалалуву. Угалалуву. Блин, треба было поменять на тяжкую. Не треба було. Не, Треба було допомогу. викинуть лук. А лук він увогуле прицельний і вельми класний. Боже, у тебе допомога твоя лепшая, все. Подымай меня. Я сама разберуся. 10 секунд. 5. 4, 3, 2, мы проиграли. Ці сама добивай. Ну, так я гэта і хацела. Ну так добивай. У Глеба роботы разберутся. Ты зараз пропустишь, ён пойдзе лечыцца. Ага, пропущу. Ён прыхнеч. З агарода забяры. Ой, добра, ну. Патроны пазбірай. Всё. Паспрабую. Спадзяюся, я на классненькая. Ну, ты далей сама. Я просто назіральнік. А не. Не, не назіральнік. Так, у мяне няма гэтага. Вось цяпер ёсць. У мяне О, няма у цябе ёсць лук. А У ты яго мяне не лук. выкінуў. У мяне няма шчытовай. А у мяне няма цяжкой. Калі б у мяне была шчытовая, я б выкінуў бы лук. І паставіш сабе шчытовую. Давай Так. памяняемся, калі будзе зброя. Я табе шчытовую, а ты мне цяжкую. На, забірай. Як? Ну, як? Ніяк. Ну, дык. Таму у мяне не цяжкая. Усе гатовы, я. Шапанькі. Не распачынай бойку. Ха-ха-ха. Будем разом бить. Усіх. О, я знайшла. Шорт гад. Спадзяюся, нам не патрапіцца гэты такі самы, які ў мінулы раз быў. Я пра боса. Ну, патрапіцца хутчэй за ўсё. Всё, я гэты сундук не буду браць. Таму што ён мне не патрэбен. Мой робот, твой робот, мой робот, твой робот. Не лезь наперад. О, моё улюбленное, поменяю-ка я замест щитовой. Забирай. Щитовую? А, видишь, не. Щитовая вельмі добрая. Асабліва з броботам. Чем мне лук выкинуть? Ну, хочаш лук, ідзі бяры лук. У Лук меня табе уже не пат... есть. Слухай, табе лук не патрэбен, у цябе шчытовая на дальні бой. Альбо лук. Адно з двух. Лук классный, 156 Добра, урон. выкінь мне шчытовую, я 120. табе цяжкую скіну. Мне вельмі хочацца гэтыя ножы, але я не магу выкінуць вось гэты вось пістоль. А мне вельмі патрэбны. Пістоль Дарэчы, нельга яшчэ- выкінуць. Так я ведаю гэта. А, мне так хочацца гэты. Я не ведаю. Значит, ідзі з тым, што ёсць. Ну. Гэй, гэй, гэй! Куды? Иди, я тебе догоню. Где я засталась без щитовой? Все. Хотя не треба Добре, було. дякуй. Всім.